Halo guys, kita masih berada di rumah Arzi. Jadi kita ini coba di salah satu teman kita, dia punya rumah yang katanya itu agak angker ini benar-benar rumahnya. Jadi kita coba explore rumah ini kayak gimana, ada apa di rumah ini. Kita coba lihat. Semoga aja nggak dapat apa-apa ya. Semoganya oke. Ini rumahnya. Oke. Assalamualaikum. Ini jadi bawahnya kayak gini. Oh, itu kamar. Ini apa? Ini kamar. Oh, ini udah lama ya? Udah 2 tahun? Udah 2 tahun, 3. Ini keren. Wah. Di kamar mandi. Ini tempat wudhu. Oh, ini kamar mandinya. Oh. Apa itu? Oh, enggak, teman. Kamar mandinya. Ada kendi. Ini tempat wudhu. Ini kamarnya. Emang kita di sini berlima ya. Ada Panji, sama si Arzi pemilik rumah. Jadi rumah bikin konten. Nah, kita juga lama udah gak bikin konten. Mungkin ini kita ntar cuma jalan-jalan explore rumah yang udah lama terbengkalai. Bisa tahu keguanya. Benar. Kejadian sih. Kejadian. Masa langsung dia. Enggak, kejadian toh. Masa langsung dia. Apa itu? Anjir. Kandang ayam. Nyeneng kayak gini. Bisa dibuka kan? Turun. Hah? Sama Rati. Tapi netral loh. Iya. Betul semua. Buat peta umpet ini enak. Kita ngomong rumah kamar kan ini. Dapurnya ada 2. Nah, ini kacanya ini enak sekali, ini kacanya ini ada. Oh, ini langsung tembus keluar ya? Boleh. Ini apa? Hah? Kamar mandi? Cuci baju. Tempat cuci. Wah, keren nih. Kamar mandi mana mau baju. Kamar mandi. Iki kamar mandi. Oh, keren. Apaan itu? Ini udah atapnya udah runtuh. Sayang banget, kenapa mau tinggal di? Yo, waduh lah, tua. Enggak, mau bikin ini dari awal nih. Mau Sabar, aku paling buri. Aneh. Bekasnya nih gini ya. Gini mau. Tadi ini tuh di sini kan, ini bekas ada bekasnya ya kan. Tapi tuh kita lihat tuh di sini. Ya itu nggak tahu siapa yang mindahin. Kan kita sebenarnya berwisata malam ya, naik tur. Taman apa? Oh, ini taman. Ini taman di dalam rumah. Ini tempat cuci dulu, ini semua.
Sini semua bawahnya. Ini ada pohon di tengah rumah. Ini jatuh pohonnya. Oh jatuh. Kirain ini ada pohon di tengah. Oke, kita coba cari sesuatu. Wah, botol tong yang enggak. Siapa yang punya rumah? Pemilik rumah. Kandang ayam ya. Udang ya. Udangnya apa ya? Ora, biyen kan ono jodoh. Biyen ono pembantu, iku pembantu. Iki aku merono cuman iki ini kesana belum ini bang, banyak banget. Oke, skip. Bentar. Mau ke sana. Sepeda biasa. Sepeda nanti. Mari kita lanjut di atas, oke. Oh lihat, oh anjing. Oke, itu larang lagi. Itu larang. Ini kita coba ke lantai 2 ya. Kita coba ke lantai 2, kita lihat ada apa. Kalau mandi. Kak Zi, Ini kamar mandi. Jadi ada kamar mandi di sini. Kotor sekali. Ini kayu, ini jadi kayu bawahnya. Lihat. Cuk, astagfirullah. Woi. Jadi ini ada jendela tadi, jendelanya tuh cuk, apa cuk? Sama apa lukasannya sama sahabatku. Ora mau ki mak dek sumpah. Oh, sing tau. Lawan sing sabu iso iki. Iki rupanya belang sih. Ya, kayaknya sering ngomong. Tadi tuh ada gangguan. Kita Aku juga pertama kali turun tembok yang kedua enggak tahu. Ya 9 iki ukurannya bukan misalnya di sini apa? 9. 9 Nanti wes 9. coba kita dengarkan. Kok ibu-ibu ya. Nah. Jadi tuh kita dengar tadi ada barusan dengar ada suara ke ibu-ibu bilang gitu. Kita keluar guys. Jadi barusan tuh dengar ada suara di samping tadi di jendela-jendela tadi. Basah. Oh, ini ada rumahnya. Itu keluar. Aku nggak mau pojok-pojokan. Coba kita lihat di bawah. Anjir, gak fokus. Tuh gerak-gerak sendiri, anjing. Coba turun. Hadir. Aku pengen coba ngerasain di sini. Jadi pengen coba ngerasain kita duduk, diam, kita dengerin ada apa aja di sini. Ini ada pernik-pernik banyak kan. Wow, keren cowok. Anu setrikaan itu. Itu biasa tuh setrikaan. Itu aku.
Jadi kamar tunggu. Adikku yang nomor coba masuk. Kita coba tutup. Istimewa, rumahnya memang istimewa. Wah, rumah Naruto guys. Dan komputer Bosan kalian, gitu ya. luar ini sopo. Ki kursi mahal nih. Tadi. Oke lo guys, ini kita cuma berdua sama si Panji, terus si Veven dia lagi berhalangan kerja di luar kota, jadi kita maaf banget cuma berdua ya. Ini kita coba naik, kita coba lihat tadi, kita agak rancu ya. Ini ada boneka kayak gini, rancu banget. Oke, kita coba naik di tempat yang atas karena tadi yang ada trouble tuh di atas sebenarnya. Ada suara-suara itu sebenarnya di atas semua. Nah itu kita sebenarnya pengen coba main, cuman di sini benar-benar kotor. Kita mau duduk bareng coba dengerin, cuman nggak. Apa itu? Jadi ini kita guys. Kuncinya ada. Ya gini. Nah, kita coba set aja ya. Coba kita 3 menit atau 5 menit. Coba kita share. 2 menit ya. Coba ya, Ci. Roh. Oke. Nah, guys, 3 menit. Kan dia. Kemudian oh iya, ini dia menunjukkan jam 2:30. Tadi tuh ada suara di sini guys. Tadi tuh kita dengar ada suara dari sini sama dari luar. Kita juga nggak tahu. Wah, istimewa. Ini rumah bener-bener udah lama banget. Ini serius. Padahal biasa sama 4 bulan doang udah ada di sini. Nah ini udah bener-bener 2 tahun dan kita juga tadi di sana bener-bener ngerasain yang aneh banget di sana. Nggak kayak di rumah. Bentar centering. Tangannya nggak kelihatan. Gitu. Ya.
bentar. Ada suara tadi. Serius. Nah. Apaan sih? Jangan anjir. Cok. Bu. Jadi gini guys, ini anak-anak pada halo. Raimu. Gendeng dong. Gimana Mas? Ceritakan. Ntar we. Kasih. Katanya entar aja. Guys, ini kita udah selesai dulu ke survei tempat. Besok kita main di sini. Kita selesai karena tadi udah bener-bener gak beres tadi di waktu di ruangan sana, pojok sana, di sana itu udah beres. Jadi kita mending kita keluar dulu, besok lagi kita coba bertiga buat sama si Seven untuk buat video lagi. Oke? See you next video.